Аԥсуаа иажәаԥҟаны ирҳәоит: ҳауаажәлар маҷ рымч зегьы ааизганы, шьабсҭак инадуҳәалар, џьабаада ишьҭнахуеит ҳәа. Аха аԥсуа игәаҿы аламыс аԥсы ҭазар, 200 камбашьк рҽеибыҭан иҟоузаргьы, иҭыԥ дырзыхгом ҳәа. Аламыс. Ирацәоуп амч алша. Амиран Ҭаниа аспектакльқәа рҿы инаигӡоз ахаҿсахьақәа қәҿиара дула раарԥшра зылшаз артистцәа хатәрақәа дреиуоуп. Абаҩхатәра ду злаз, изаамҭанымкәа зыԥсҭазаара иалҵыз артист иактиортә ҟазара инаваргаланы жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи илааӡан. Амиран Ҭаниа иахьагьы зыбла дахгылоу иҩызцәа гәыблыла дыргәаладыршәоит. Аԥсны зегьы бзиа еицырбоз актиорын, иҟазара анеишьнгьы иуҩра аганахьала, ну, аԥсҭазаараҟынгьы, атеатр аԥсҭазаараҟынгьы дахугалакгьы, ну, зегьы ргәы иҭымҵуаз уаҩын. Иҟоуп актиорцәа абри ақьачақьра аганахьала иазҟазоу, егьи атрагедиа аганахьала иазҟазоу, егьи афилософиа стиль змоу актиорцәа рганахьалоума, иара изыҳәаны зегьы изеиԥшым. Ну, зегьы изеиԥшыз аӡә иакәым, иганахьала дҟаза дуӡӡан. Даазгәамԥхоз адунеи аҟны аӡә дыҟамызт. Зегьы бзиа дырбон. Еиҳараӡак нас сааира шысҭахым. Абри аҟазара аҟны Амиран данусхәмаруа, уажә Амиран са саҟара жәаџьара деиҳан, аха сара убас сҭигон иара цәгьа ҟараны. Амиран Ҭаниа далгеит Қарҭтәи атеатртә институт. Убри ашьҭахь 1981 шықәса инаркны Аԥсуа драматә театр актиорс дыҟан, арольқәагьы жәпакы наигӡахьан. Иаҳҳәап, аспектакль «Анаурқәа» рҿы Гәыдым ироль. Аспектакль «Аҳәынҭқар ҟьантаз» аҿы Генрих ихаҿсахьа ааирԥшуан. Аспектакль «Асас» аҿы Ҳанашә ироль. Иара убас зегь бзиа еицырбо ақәыргыламҭа «Чарирам» аҿы. Уара ахаршә шәара ҳәа, ахаршә ахьыршәуаз ҳаицнеит уаргьы саргьы, нас уара убас сыӡ уабакылаз, уара? Амиран Ҭаниа атеатр адагьы ихықәҿиарала иааирԥшхьан акино аҿгьы. «В ночь на новолуние», «Колокол священной кузни», «Право на прыжок», «Зимний вечер в Гаграх». Иналукааша ирольқәа иреиуоуп 1974 шықәсазы раԥхьаӡа акәны аԥсуа актиорцәа зегьы алархәны Аԥсны иҭырхыз акинофильм «Хҭарԥа шкәакәа» аҿы инаигӡаз Аӷьыч Шьаруан ироль. Пожалуйста. Да. Это моё самое большое ограбление в жизни. Прекрасное ограбление, прекрасно. 1961 шықәса инаркны Аԥсуа театр аҿы аџьабаа збахьаз, Аԥсны жәлар рартист Амиран Ҭаниа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь асцена аанижьыр акәхеит. Изгәакьоу, атеатр аҟны акыр шықәса иҟамзаара актиор ихатә трагедианы иԥхьаӡон. Убри иахҟьеит иара игәамбзиарагьы. Иҳәатәуп убасҟан аӡәырҩы актиорцәа атеатр шаанрыжьыз. Урҭ иреиуоуп Софа Гәмааԥҳа, Алексеи Ермолов, Шьалуа Гыцба уҳәа. Усымшьи, уааԥсоу? Ааишьт. Анышә самандаз. Ижьо, егьсыхьуам, мшәан, џьушьҭ. Амиран Ҭаниа илшаз рацәоуп аԥсуа доуҳатә культура ашьҭыхразы. Егьа аамҭа царгьы, актиорк иаҳасабала иара ҽаӡәы диламҩашьо даанхоит. Уи ус шакәыз аҽазныкгьы ишьақәдырӷәӷәеит актиор иҟазара аҩаӡара згәалазыршәаз аԥсуа театр артистцәа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Давид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.